ʻIa ora na. Hier, nous avons appris que Hina était originaire de la Nouvelle-Zélande, qui porte deux noms en langue polynésienne. Niu Terani, tahitianisation de New Zealand, et Aotearoa, nom que les Maoris ont eux-mêmes donné à cette île aux grands nuages blancs il y a près de 1800 ans. Récapitulons. Hina est originaire de Nouvelle-Zélande, c'est une Maori. Elle est ici pour apprendre le tahitien. ʻUa reva tātou, c'est parti. Te vahine Maori, la femme maori. ʻIa ora na. ʻO Hina tōʻu iʻoa. Bonjour. Mon nom est Hina. E ʻere au nō ʻō nei. Je ne suis pas d'ici. Nō Niu Terani mai au. Je suis originaire de Nouvelle-Zélande. E ʻere rā vau i te taʻata Peretāne. E taʻata Maori au. Mais je ne suis pas anglaise. Je suis une Maori. I teie nei, tē haʻapiʻi nei au i te reo Tahiti. En ce moment, j'apprends le tahitien. Iāʻu, e ʻere teie reo i te mea fifi. Pour moi, cette langue n'est pas difficile. E mea ʻōhie, nō te mea, e mea fātata te reo Tahiti i te reo Maori. C'est facile, parce que le tahitien est proche du maori. Tōʻu iho reo, ma propre langue. E hiʻoraʻa, e parau mātou, ko vai koe? ʻIa parau rātou, ʻo vai ʻoe? Par exemple, nous disons, ko vai koe, quand ils disent, qui es-tu? ʻO vai ʻoe? Nō te mau motu Tōtaiete mai te nūnaʻa Maori. Le peuple maori vient des îles de la Société. ʻO Aotearoa te iʻoa Maori o te fenua Niu Terani. Le nom maori de la Nouvelle-Zélande est Aotearoa. ʻUa tuʻi te roʻo o te Maori nō tā rātou atoʻa ʻori haka. La renommée des Maoris vient également de leur danse, le haka. À partir de ce texte, répondez aux questions suivantes. Nō hea mai ʻo Hina? Nō te fenua Niu Terani mai ʻōna. E taʻata aha ʻōna? E taʻata Maori ʻōna. Tē haʻapiʻi nei ʻōna i te aha? Tē haʻapiʻi nei ʻōna i te reo Tahiti. E mea fifi ānei iāna te reo Tahiti? E ʻere. E ʻere te reo Tahiti i te mea fifi iāna. E mea fātata ānei te reo Tahiti i te reo Maori? ʻĒ, e mea fātata roa. À demain, pārahi, ʻia ora na, au revoir et portez-vous bien.